In pedana, per la Società Ginnastica Ritmica Padova, Tiso Anita.